bagasan goreng di Batanama, dohot goreng anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goreng itu di perbadian. Amin. Mertua magano na magkabir Jahumba na marparangi di akadalan lain. Tuluson au angkur na marparukwilo yang gozal di bagasan akabir di Jahumba. Idaman sesionino tokoh dakotan pasu-pasu bawa nama kagian Jahumba. Haleluya martanian mahita. Ale amanami na dibawa kincang kodo nama turpon partungan saretioni. Ida kodo dengan namion di macan rabesi manulang dokon ame noi indah citra sinaga namar sakat neng marbagas. Jalan arodo nasida mangido pasu-pasu atong saya tatap manasida di bagasan asin jeroham pasu-pasu jalan ramoti manasida marpitih-pitih bakah hulungin rajai manasida marpitih-pitih di perbadia asa mamukta jalan marujung di bagasan damai pertongan sarpion nasidai tangihun matang yang namion alami asi dohot olok ni roham. Amin. Udul maha. Mari terima kita siap diberi nomor siap ayat orang.
tanpa dipaksa, dengan ikhlas dan dengan iman juga. Kami harus meninggalkan iman yang lama untuk mau mengikut Yesus Kristus. Lungga sadar rohamuna lahu pardongan sarife. Di bawah ini tangihon jalan auho kamuma di bagasan rohamuna kata ni dibata taringon turun di pardongan sarifion di halang Kristen. Dung di tempat dibata jolmai di dogma dan jadi ujung jolmai di bahin madibana sadar pangurupi na bahin dongan. Akun di dok Tuhan Yesus. Alin ini tadi konon dibawa doa mana doa nana patopon dirina uniudina. Naga bisa dadagin do nasida dan dua. Asai dari dua binasida tung sadadagin do. Dungi dok Tuhan Yesus Kristus do. Gaduk na paulang pun na niudina ia so alami na marmainan na palaku posan. Pangalakut do nang nama buat nasirani. Atau nabi nadumu di libatan dan jadi siraman di jauh. Tangihon hamuman nalidomi hatani libatan kubawe. Hamuang kabawa haholongi hamuman parlikutan nabi son Kristus nama kaholongi kuriai jalan dilehor sendiri nak pokoksa asa diperbadiai. Dungi songon do hatani libatan kubur-buri. Julu yang kaparupuang mabawa nabi songon pangului Tuhani. Ayo bawai do uluni parlikutana songon Kristus uluni kuriai. Alan ini dan bawa ikon makaholongi partikutana songon nadidirina. Ikotoktom maroka paturehon majaga dohon nama ngaramoti songon Tuhan Yesus nama jaga dohon mangaramoti kuriana. Aku ini ganun maburu-buru toman jalan format marhaba diau dohon marhasik toman bengit jalan marhaba nalampong ai kosong dido buru-buru marduput bawa nabi. Kinarokon ini di Hamuna 2 ikon toktom marujahan di hatan di batan jalan toktom martur niroha dohon hatomanon masih urupan dohon masih tangiangan pasti di ngolum siap pangalahon nasature imagi cang niroha hamuruhon pargabuson angka hatan nakoras dohon nasa rumang di hajahaton baik makolong niroha las niroha hadamion dohon roha namasi pasangapan ihutusi hot mahamu di tubuh niroha naga ditanda di parsare piopuna jala baik mah kalau nirohai naga di ihot di sudi udah ningkan jala damai di batana sumurung sin saluhut roha ima mangaramuti akani ati dohon pikiramuna di bagasan Kristus Yesus alam ini hobar tu hatani di batana miliki muna nunga dia tusihamu hatani di batana taringon turukun di pardungan sari piomi atau kalau somoni alusi masuk sukunon kehidupan di batan dohor di juloni kuria nampun di sore. Nama nukun manuai boleh panguli kalau dohor maka congcokon di juloni di batan nampun tu seluruh dohor di juloni dongan nampun di sore na dipanggil rohando na dilirumon gabe dongan musarife kalau dohor maka halong ibana sian nasa roham dohor mangulahon sian nasa bukum kalau dohor parangehon parangena badiram dohor ibana kalau doho mangajuan cu hagaliunna tul surah murah parangena kalau doho manogu-nogu ibadah di bagasan polong doho lambas niroha jalan naon doho marpadat nasotupa kaulahong manang tadi konomu ibadah pai madisiram damatian kamu subut molo nang sadado roha mangului saluhut nai alusima nama nukun mau doho diho alinang kalau doho maka cong-congkon di depan ini bata doho di jelon yang kadongan nampun di sol na dipangin rohando jadi sinundukmu kalau doho maka halung ibadah sian nasa roham dohon mangulahon sian nasa bugum jala olo doho marpadan mangaraduti pardongan saripyomu pabu anak Kristen ho olo doho maka halung ibadah ditiki arsak ni roham parsahiton habugoson dohon sitaonon jalan nasutupa mahinolong kumanang tadi konomu ibadah paiman sirat kamatian kamu subut molo na sadado roham mangului saluhut nai alusima mau lihat tema amin indah citras sinaga ini aku sematkan di jarimu sebagai lambang cinta kasih setiaku kepada kiranya Tuhan memberkati pernikahan dan keluarga kita selama-lamanya.
Chandra perdamaian sejulang, cincin ini kusematkan ke jarimu sebagai lambang cinta kasih dan kesetiaanku kepadamu. Kiranya Tuhan memberkati pernikahan dan rumah tangga kita selama-lamanya. Onpe nunggah begi hamis dan doa muna di badan naon pinati doa muna kehidupan di bata doa dijero beliau atau masih lehonan tangan siamu mahamu babua kotni pada mulai. Nah poson di bata doa ada mapuan hatana Tuhamu di bagasan kuari di bata ama anak Tuhan Yesus Kristus dokter di perbadi madok na pinadumu di bata dan jadi sirangon di jolma. Amin. Di pasu-pasu gadramoti Tuhan di bata ama. Besodako Tuhan di bata ama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di bata ama bohina tuho jala di pasar handa benatu kodim. Amin. Kuring Tuhan tangan di hakolong itu Tuhan Yesus Kristus dia disadarion Senin tanggal 10 September 2020 Chandra perdamaian simanulang dohon ame non indah citra sinaga sah manang resmi berstatus sebagai suami dan istri. Jauh kami mengenang soal surat pamasuan perbagasan dinas pidana 2 nomor 10 garing AP garing 3PP strip RSR garing Sia Romawi garing 2020 nunga macalo pasu-pasu perbagason Ima Chandra perdamaian simanulang dohon ame non indah citra sinaga di hari Senin tanggal 10 September 2020 di Gereja Kristen Protestan Indonesia Manaki Kebini Jemaat Sialangua Resort Seranta. Pendeta Resort mana pemimpin jemaat Pendeta Ferdi Mugenenggulan, guru jemaat, penatua R. Guru Putar-Putar, saksi mana orang tua pengantin laki-laki J. Simanulang, saksi mana orang tua pengantin perempuan ALH Sinaga masing-masing ditandatangani. Soal Imam Minang, soal surat pamasuan perbagasan di Nasida mulai dari. Taluti masyarakat, mari tema kita siang buku di nomor 150 sia ayat 2. Lehon kamu pada jahuba kamu liau di warna buat kamu masih lehon dungi masuk mahamu ke bagasan akta alaman marsoba mahamu jahuba marpakian nama kadukuan akta hidir mardu penibana ale isinya satu tahun itu yang usahatna atau tapasah
Asih rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot tolong rohani bata ama, dohot para saranto di perbadi mana mangaramoti, dohot memasu-masu hamu saluhutna. Amin.